birta chepi arjupon ik sinang. Lakha 26 Duarbagori constituency along ta ongdung atum Independence Day katalondun. Duarbagori APHLC atum pen pherangke amei kangni. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara police atum pen town committee atum football kapathu. Kardom, pini neli Prime Time abirta thanbang neli men Mirdam Phangchopi. Tangte birta angton pen arjupon ik tha. Sonsi patumi lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara police station along pen chenglok ongdung methang methang asai ahem along India lama pachipurpon. Bangso katalon pining an ke ingdeng 77 chok katalonpon. Bangso katalon lake Dolamara police station along pen OC Kulin Ronat pensi India lama ingthurponlo. Lapen town committee asai ahem along ta India lama pachipurpon. Lason thakthaksi ongdung lo kacharli asomar asai ahem along ta talondun. Athema det kejok van arni pusi rat atum ta aning arong pensi talonponlo. Lapen bangso amei along ingsamjin pen pachunponlo. Lason thakthaksi halapu APHLC bitung hoi pen ta J.I. Kathar kapenkhat ateng pen Duarbagori APHLC maiphu Mondor Sing Ingti pen japonsi India lama pachipurdunlo. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong, TV9 News. Duarbagori APHLC atum pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni nangkok alamthe ke Karbi Anglong arat atum keduk kesung lapen non kedobom BJP asorkar vanglo pen rat atum keduk kesung lok. Kechengsi tangka kelar pen ta monit atum aduk dopikpiklo. Lapen adunthu NRC halaso ahut ta monit atum aduk dopikpiklo. Lapen adunthu corona halaso ahut ta biji kachipi pen thi abang thilo. Lasi lahai hui alamthe pensi nelitum Duarbagori APHLC abitung hoi pen pherangke amei ni nangkoklo pusi APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen pherangke athengno klardak pen nangchethanpon. To tangte pherangke athengno kaningje alamthe le arjupon ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong, TV9 News. BJP atum pulilo je NRC alam ta ningjelo. Jongsi la citizenship registration certificate jongsi ave pote Bangladesh dam nangji pusi alangtum therlo, lasi refugee asonsi latum abang ke cheman nangpo pu therhap pen amatsi penang an laso keklemlo ko setame keduk kelak arat atum keduk kesung nangphodunlo. Je legacy data kechiri, ajati aporiyar kechiri, ko-an ne keduk nang dolo, ko-an ne tangka ma kakrot dolo. Setame laso NRC akam ta chunche, BJP atum keklemche. Lasi laso tangka ta aphi abang ke Pratik Hajela si 16 crore chodet pu ta aphi abang ke bornam nangtanglo, haladak abang ke corruption nangdolo. Laso pen ako BJP atum kam keklem to abang kopilo lo ma? Isi abang ke corona. Corona pen ta ili Karbi Anglong alongsi Assam government atum nangchinek chot. Halaso ta corona biji jongsi en-e pote bank dam longle tangho, bojar dam longle tangho, gari chethap dam longle tangho, dukan dam longle tangho, ko pen ama kether kehap pen amatsi penang an atum aphan laso injection pachien pen pathi thi abang thilo, honghap hongru cheplang abang cheplanglo, lapen ari akeng tikok abang tikoklo. Lasi lason Sonsi patumi Independence Day katalon arni lake India hemprek kelong arni mate kesung pen kejok kelong arni pusi ning cheparongponsi patumi Dolamara Police atum lapen VDP atum lapen Town Committee atum pen arnisi apharman football pathuponlo. Lason kepathupon lake India hemprek kelong arni mate kejok kelong arni pusi ning kacheparong pensi pathuponlo. Lapen bangso kepathu along Duarbagori constituency VDC chairman Sarko Rongphar lapen Town Committee chairman Mongol Sing Terang sitame chetongdun lapen Dolamara Police Station OC Kulin Rona sitame chetongdun si mesen pen pachunponlo. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong, TV9 News. Tangte pini birta kelang si kangton ponlo, dumi thangme, kardom.